Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Luka čih črăn 6, glông 27 truh kơ 38. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing pô glăk hmư̆ Kâo, khăp bĕ kơ ayăt, hăng ngă klă brơi kơ ƀing pô pơrơmut kơ ƀing gih, bơni bĕ kơ ƀing pô hơtŏh hơtăm kơ ƀing gih, iâu laĭ bĕ kơ ƀing pô pơčut pơčao ƀing gih. Hlơi pah meng ih, brơi bĕ gah anŭn dơ̆ng. Pô mă ƀăn song ih, anăm hơngah brơi ao lơi. Abih bang ƀing pô hlơi rơkâo, ih brơi bĕ. Pô mă gơnam ih, anăm tŭ glaĭ ôh. Hiư̆m ƀing gih kiăng kơ arăng ngă brơi kơ ƀing gih, ngă brơi bĕ tui anŭn mơ̆n kơ arăng. Tơdah ƀing gih khăp kơ ƀing pô khăp kơ ƀing gih, hơget anŏ bơni kơ ƀing gih? Yua kơ ƀing pô soh sat khăp mơ̆n kơ ƀing pô khăp kơ gơñu. Tơdah ƀing gih ngă klă kơ ƀing pô ngă klă kơ ƀing gih, hơget anŏ bơni kơ ƀing gih? Ƀing pô soh sat ngă tui anŭn mơ̆n. Tơdah ƀing gih brơi čan ling kơ ƀing pô gih čang amra mă glaĭ, hơget anŏ bơni kơ ƀing gih? Tơm ƀing pô soh sat brơi čan ling mơ̆n kơ ƀing pô soh sat kiăng kơ mă glaĭ dŭm dŭm mơ̆n. Samơ̆ gih khăp bĕ kơ ayăt, hăng ngă klă bĕ. Brơi čan ling bĕ tui kơ ƀu čang mă glaĭ hơget hơget ôh. Anŏ pơpŭ brơi kơ gih jing prŏng prin yơh, hăng gih amra jing ană Pô Kơdlông, yua kơ Ñu hiam hăng ƀing ƀu thâo tơngia wơ̆t ƀing sat. Gih thâo pap bĕ, kar Ama ƀing gih thâo pap. Anăm pơmĭn sat kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi hmâo tơlơi pơmĭn sat kơ gih lơi. Anăm čem kơđi kơ hlơi ôh, đah mơ̆ huăi čem kơđi kơ gih lơi. Pap bĕ, amra pap kơ gih. Brơi bĕ, amra brơi kơ gih. Arăng amra mă mŭk hiam, gư̆ laih, pơrơyuh laih, bă blai đah mơ̆ tuh amăng kơwŏ ƀăn song gih. Yua kơ đơ mŭk gih pơkă, arăng amra pơglaĭ kơ ƀing gih đơ mŭk anŭn mơ̆n.